Rhyme and Reason mi amukeriwile ka nongonoko wa mina lowu nga thyiwa Rhyme and Reason. Namuntlha a hi yeni hi ya vulavula nyana katsongo hi Tupac Shakur. Ni ya tsavula album ya yena leyi nga thyiwa All Eyes on Me, ku nga album leyi nga release-iwa hi ti 13 ta February 1996. Loko ndzi yi twa yi chaya ro sungula track leyi a ni nga swi twi ku yi ri yini, a ni twi nga ku yi ri hola Zondi, hola Zondi. All eyes on me. Roll up in the club and shit. All eyes on me. Kasi a yi nga vuli swona, a yi ku all eyes on me, leswi vulaka ku matihlo hinkwawo ya langute career ya mina, matihlo hinkwayo ya langute talent ya mina. Mi ta swi twisisa na loko a release album yin'wana leyi nga yi thya Me Against the World, ku nga album leyi nga yi release hi ti 14 ta March 1995. Ivi hi lembe leri landzelaka a humesa All Eyes on Me. I sungule hi Me Against the World 1995, 1996 All Eyes on Me. Leswi ku nga swa nkoka no hlamarisa hi leswi album leyi ya All Eyes on Me a ku ri studio album, 4th studio album kumbe album ya vumune, na swona ku tlhela ku va the last studio album ka vutomi bya Tupac, hi ku mi ta tsundzuka ku hi lembe ra 1996 u vuye a dlawa. Album leyiwa a yi kandziyisiwile ehansi ka vukandziyisi bya ka Interscope na Death Row Records, ku nga stable lexi a xi rhangeriwa hi nkulukumba Sage Knight. Xin'wana xi nga endla leswaku album ya All Eyes on Me yi va na nkoka hi leswi Tupac a tirhise tihlo rakwe ra vuvalangi ku va a kota ku valanga vanhu va nkoka na ndhuma na talent lava a ta va feature ka album leyi, vo tani hi va Dr. Dre, Snoop Dogg, Redman and Method Man, Nate Dogg, Corrupt, Dez Dingler, Outlaws, E40 na KCI and Georgia. Album leyi humelerisiwe hi yena Tupac a karhi a pfuniwa hi vanhu lava va landzelaka: DJ Quick, Johnny J mi ta n'wi tsundzuka i mihisa loyi a nga humelerisa talenta ya Tupac kusuka malembe ndzhaku loko a ha ri kwale ka Death Row Records. I pfune ngopfu kumbe u hoxe xandla ngopfu ka ku humelerisa vunanga byo tala bya Tupac Shakur. Dr. Dre wun'wana a nga pfuna ku humelerisa ka album leyi ya Tupac All Eyes on Me. Wun'wana a nga hoxa xandla swinene i DJ Bob Cat. Yi mikisiwe hi DJ Quick, ivi yi swekiwa ka Death Row Records, ivi yi distributiwa hi va distribute kumbe vahangalasi va ka Polygamy a USA hinkwawo na le ka matiko ma le handle ka USA yo tanihi vo South Africa, Zimbabwe, hinkwako laha mi nga hetelela mi kuma ti-copies ta Tupac Shakur All Eyes on Me. Tupac a wela ka rihlanguti ra West Coast. Genre ya music lowu a wu chaya a wu vitaniwa gangster rap kumbe funk kumbe G-funk. A ku risimu ra Tupac Shakur ri nga thyiwa All Eyes on Me. A ndzi ringeta ku ri hlela no landzelela vutomi bya Tupac. I risimu ra kahle leri ra twala kahle na namuntlha. Mi nga mi ya ri Shazam kumbe mi ri download-a mi titwela rona ri helerile. Risimu leri ro flowa a ri na ti-rhyme, ro va na ti-punchline ntsena. Mina a ni ri Ngomane wa Madlayisani aka the International Mega, the Radio Special. Hlangana na mina nakambe loko ni zama ku khandziya henhla ka risimu rin'wana ni endla leswi ni nga duma hi swona.